Gompieno ke kopa le buleditsebe setokile re tse maopo a mooki. Ana motswana o kile ana re ga bo motho go thebe phatshwa. Ga ke itse ke boke ke reng ka ke setse ke le mosimanyana a ke dirise maina mafatswa. Ke kgobole mahoko ke a phunye diphatla. Ana ke ra ke boka kgoro ke bua ka khotla kgolo ke bua ka barolong e seng barolong hela ke bua ka ba ga morakile. Ana morakile ke ra go jana mahutana e senang bohunululo e hunululwang ke basadi. E re kukama go akare tlhakuri ka bola motho. Ba itse ke bua ka namane tso na ka di matsope ke bua ka namane thupana thekeng e jang se tlhare kwa godimo kwa tlase se tlogelle balala. Ana ke bua ka namane ya gora ka tlhako ya ko morago. Ke bua ka thori ya goro ra ila ne tlhoela bosigo ba rile go fitla ba re tsamaya motho ke o gare mo itse ba re ke mang ba re ke phakile. Gate se tsamaya le motho ga phakile ka lola tlhabara motho ga phakile o tle botlhokole ka mona ka go mena phatla. Mongwe ba tlhaga thuso a re go ga phakile mosadi ga tlogo ya ra tlogile re ba motse go tswa ka ya re ke tswa kgonnye. Sebe sa phiri go re motho ga tswa kgonnye mo ba jana go potse mashu a dinamane tso na ka di matso. Ba re go ga phakile go bola batho ka marumo ke rato tlhano ke so ke le sebaka. Batho ba ga phakile we le tla ka e fa pula ena go nne meshaone ya matsatseng. Ba re go ikgobokanya tsa bo phakile chopanang ka dinaka ditholo. Pula.